Jadi, mamaknyo bapak di zaman Angku Kalituo tu, setelah masjid dibuek di Angku Kalituo di kampuang halaman ambo, mauluik gadang lah urang mamak wakatu 12. Sampai detik kini, amak-amak, indak pernah putuih Maulid Nabi satiok tanggal 12 Rabiul Awal, mengkendurikan junjuangan kito namonyo. Sebab nan bulan Maulid ko, awalnyo basonsong, pertengahannyo dikendurikan, nan akhianyo bantalo. Satiok tahun, mulai di zaman Angku Kalituo tu masjid sudah dibangun, Mak. Sampai kini indak putuih memperingati Maulid Nabi satiok tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi, di zaman itu tu, Mak, urang mamperingati Maulid di Masjid Nagari, pas badiri tu, ibu bapak. Nabi salam alaika, oh ya Rasul. Salam alaika ya Habib, salam alaika, oh salawatullah alaika. Apak-apak di puncak Gunuang Tarikek tu, ah. Sarombongan ibu-ibu, bapak-bapak, di tangah-tangahnyo saurang manusia yang sangaik gagah bapakaian sorban. Tagak urang kiri kanan, di kanan baduo, di kiri baduo mamacam payuang. Ikuti elok sampai ka balakang ratusan banyaknyo ibu-ibu, bapak-bapak. Sia tu nan dipayungi dek urang ko tadi adalah Nabi Muhammad tagak di muko. Sia yang tagak di kanannyo, sia nan tagak di kirinyo, yaitunyo sahabaik nan barampek, ibu-ibu, bapak-bapak. Sampai ka balakang, ibu-ibu, bapak-bapak, baratuih bahkan baribu banyaknyo, Pak. Nyo turun ka tampek pamulihan. Banyak doso, dunia awak kancang, hati awak sangaik busuak. Pambingik Allahu Rabbi, sumbayang kano tingga, puaso banyak nan umpang, sainggonyo amak-amak ndak Allah bukakan pandangan awak katiko itu doh, Nabi tibo ndak nampak di awak doh. Di zaman itu, amak-amak jo apak-apak, para-para wali Allah yang kiramaik, nampak dinyo junjuangan kito ko tibo dengan rombongan katiko urang mamaco kitab Sarfal Anam. Makonyo, amak-amak, nan Maulid Nabi ko jan sampai patah hati. Makonyo, Mak, jalan dianjak urang lalu, cupak dialih urang pangaleh. Dek gara-gara binalu lah kalah limau sajak dahulu. Dek urang datang, ado Maulid Nabi ko lah mulai ibaraik tabu, makin ka ujuang lah makin nambah. Ndak ado meriahnyo. Kadang-kadang malahan baranti tagak awak mamperingati Maulid Nabi. Padahal Maulid Nabi tu adalah manyaru arwah junjuangan mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Maimbau arwah junjuangan awak, mamak jo apak-apak. Seandainyo tibo nyo dipanggia basamo-samo, mak sanagari awak bakaua ibu apak, kumayan dipanggang asok manulang ka udaro. Mangko tabawolah dek junjuangan awak, mamak jo apak-apak, umaiknyo main-maimbaunyo ka tampek pamulihan tu, ah. Mambawo berkah lah nagari awak. Sebab nan Maulid Nabi ko tamasuak manulak bala. Kini, baiak nan dibuek anak cucu awak, walau dari binatang ternak, Mak. Mancik samua pianggang banyak, padi tak pulang. Generasi mudo awak, kuatinyo jo iduiknyo. Di lapau baampok laki pagi, ibu apak bacewek tiok sabanta. Punyo urang punyonyo juo, tatangkok narkoba bagai mamak jo apak-apak. Ko bala namonyo dalam kampuang awak ko. Ah, mangkonyo lah Maulid Nabi ko untuak manulak bala, mangko batukalah dengan rahmat yang malimpah ruah. Yo, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam bi shahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Wa syarrafa bil aba'a wal jududa wal mala'al wujud bi judihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yaitunyo Bapak Pengurus Musala Kampuang Jambak, Nagari Kasang, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah, mamenteng sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulu balang jo ang panglimo jo manti pagawai adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, alun bakilek lah bakalam, gula lah sangkok 30. Alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak dipanggia namo. Selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara, anak TPA dan TPSA selaku generasi penerus pelanjut cerita agama bangsa negeri kita ini untuk 20 tahun yang ke depan. Teristimewa yang dihormati yaitunyo guru kito basamo, yaitunyo Angku Burhan. Beliau sebagai guru kito di siko, mengumandangkan azan, maimbau kito untuk melaksanakan solat berjamaah, sekaligus mendidik dan mengarahkan anak keponakan kito kapado jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umumnya yang dihormati, pada malam ini kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, timan saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, diayun tangan, dilangkahan kaki dari rumah kito masing-masing manuju surau atau rumah Allah ini dalam rangka mengisi rekening ibadah atau tabungan akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, salawat bercampur dengan salam, tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran, bahkan satu yang paling berharga bagi beliau, ia roh-roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diredai oleh Allah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar." Ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyikal Mustafa. Amin ya Allah. Taqabbal minna, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar. Ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyikal Mustafa. Amin ya Allah. Taqabbal minna. Semoga Allah sampaikan kapado arwah junjungan kito, dengan harapan kito yang mambaco salawat tadi mandapek partolongan bisuak di kampuang akhirat yang bernama syafaat. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian. Mangingat dan manimbang, jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, Pak, Bu, labiah dahulu ambo mohon maaf, seandainyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayuak ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo jadi jamaah Allah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf Allah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuak lah daan ka jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak, kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Jikok duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari, duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji buliah, Bu? Ah, kalau lah sampai sudah, lai lah mau wakatu, yo nak. Tapi kalau lah baagaan 1 jam, 2 jam tu sabanta tu. Tapi kalau lagi sudah, lai lah mau. Sudah jam 2 kan lah baagaan nak. Yo, Maulid Nabi, Bapak. Kalau Maulid Nabi ko biaso jo. Ah, lai malam, bahkan lagi subuah kan. Sebab awak badiri, mamak jo apak-apak, kan beko pukua 4 ka. Iyo lai mulai badikia urang siko. Lah sudah awak badikia di surau awak tu. Lah. Ha, jadi pado malam kini kito mangartikan apo yang didikiakan di urang siak. Yo, kadang-kadang awak kan ndak mangarati, cemeoh datang. Ah, nan kecek awak, ah, nan dibaco urang siak mangengang nan katantuan je. Ah, baa mangko bisa awak mangatokan seperti itu? Karano awak ndak mangarti. Iyo, Mak? Ah, jadi awak badiri pukua 4, nah. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam alaika, ya Habib. Salam alaika, salawatullah alaika. Ah, tu badiri ni, Ibu. Indak kato urang badiri siko. Tagak awak nak. Nah, ditembak jo minyak harum. Ha. Ya, ado juo urang dalam musajik ditembak jo minyak harum. Baa mangko ditembak bana jo minyak harum, mamak jo apak-apak di urang kini nyo ndak picayo. Alo tu. Baminyak harum lo, gai. Dima kaji, eh? Ha. Jadi, bah. Mangkonyo awak pakai minyak harum katiko bardiri, mamak jo apak-apak, adalah Nabi Muhammad tibo. Jadi, katiko Nabi Muhammad datang ka lokasi tampek urang badiki mambaco kitab Sarafal Anam, mangkonyo awak bardiri basamo-samo manghormati dan manghargai. Kemudian, kito ciptakan suasana dalam masjid tu wangi kasadonyo. Apolagi, awak di ma diki ado nan takalok bagai. Apak-apak jo amak-amak, di lamak irama tukang diki, mak, takalok awak mandangan. Jadi Nabi tibo kadang-kadang awak busuak baunyo mah. Iyo ndak? Karingek lah kalua, angok lah barubah baun. Ah, mangko ditembak jo minyak harum, mak, supayo sanang ati Nabi. Sabab kato badiri tu, mak, memang tibo Nabi Muhammad tu. Cuman di mato awak ndak nampak doh. Model-model awak ko kan ndak nampak doh. Sia yang bisa manampakan adalah para wali Allah, ulama-ulama yang kiramai, katiko muluik badiri tu, mak, Nabi Muhammad datang nampak dinyo. Di ma kajadiannyo? Di kampuang halaman ambo saisuak, Bu. Pilo tahunnyo? Tahunnyo yaitunyo di zaman Sutan Malaka. Tan Malaka adalah satu pahlawan yang dah diakui di Indonesia ko, mak. Inyo urang Payokumbuah tu. Nyo bisa marubah wujud wajahnyo 1000 wajah. Bisa barupo anak gadih cantik jelita, bisa bantuak urang gaek baumua 70 tahun, bisa barubah manjadi polisi, tantara, bahkan jenderal babintang limo. Urang Indonesia ko banyak nan dikicuah, apolagi urang Bulando kaum penjajah. Jadi, amak-amak jo apak-apak, di kampuang ambo di Guguak Kayu Tanam, ado namonyo Angku Kalituo namonyo. Ulama yang tertua, yang sangat keramat, amak-amak jo apak-apak, ndak bisa dikicuahnyo dek Sutan Malaka. Ha, nyo dari Payokumbuah akan melanjutkan perjalanan ke Padang, kemudian lanjut ke Jakarta, baranti mamak di Guguak Kayu Tanam. Nyo singgah di rumah Angku Kalituo. Jadi, nyo rubah lo bantuaknyo mamak jo apak-apak ka mangicuah. Ah, nan kato Angku Kalituo ulama besar ko, "Wahai Tan Malaka, kalau nan ambo ndak bisa angkau kicuah doh. Baa nan kamudiannyo angkau marubah wujud atau bantuak, nan ambo ndak bisa dikicuah doh." Tamanolah Tan Malaka ko. Iyo hebat buya-buya. Sorang jo buya sa-Indonesia ko nan ndak bisa bakicuah doh. Nan lain bisa bakicuah sadonyo. Ah, jadi nan kato Tan Malaka ka Angku Kalituo ko, "Oh, Buya, iyo. Salaweh ko nagari Guguak, ka balau anak cucu sadonyo ka narako." "Oh, indak, Tan Malaka. Balau ka indak pulo, salaweh ko nagari nan ado pakai musajik." Barati Angku Kalituo ko mauro atau maangkuik anak cucu ka narako. Ndak ado musajik, ndak ado tampek baribadah, ndak ado tampek solat barjamaah. Dijawek lah dek Angku Kalituo, "Oh, Tan Malaka, baa nyo kami ka mambuek musajik? Ekonomi kami payah, pitih payah dapeknyo. Jangankan untuak mambuek musajik, rumah sajo ndak tabangun." Dijawek dek Tan Malaka, "Oh, Buya lah lupo Buya jo kaji. Kan kito yang bansaiknyo, Allah kayo. Kalau awak yo miskin, Allah kaya. Lai amuah Angku Kalituo mambuek musajik, bialah ambo kirim pitih dari Jakarta." Barangkek Tan Malaka Mamak ka Jakarta, kemudian setelahnyo tibo di Jakarta, dikirimnyo pitih ka Kayu Tanam, Mak. Bara banyaknyo? 27.000 rupiah. Alah, sudah masih ciek, Mak. Aman kini ang ka dapek tu. Makanlah pau, Mak, 5.000 pitih. Lontong. Batambah urang, tambah pitih ciek lai. Ah, ndak ado pitih dah. Di zaman itu, 27.000 tu lah sudah masjid ciek tu. Jadi, mamak bapak, di zaman Angku Kalituo tu, setelah masjid dibuek di Angku Kalituo di kampuang halaman ambo, mauluik gadang lah urang mamak wakatu 12. Sampai detik kini, amak-amak, indak pernah putuih maulid Nabi satiok tanggal 12 Rabiul Awal, mengkendurikan junjuangan kito namonyo. Sebab nan bulan maulid ko, awalnyo basonsong, pertengahannyo dikendurikan, nan akhianyo banta lo. Satiok tanggal 12 Rabiul Awal, satiok tahun, mulai di zaman Angku Kalituo tu masjid sudah dibangun, Mak. Sampai kini ndak putuih memperingati Maulid Nabi satiok tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi, di zaman itu tu, Mak, urang mamperingati Maulid di Masjid Nagari, pas badiri tu, ibu bapak-bapak. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, oh salawatullah alaika. Mangko turunlah mamak jo apak-apak di puncak Gunuang Tarikek tu, ah. Sarombongan ibu-ibu apak-apak. Di tangah-tangahnyo saurang manusia yang sangaik gagah bapakaian sorban. Tagak urang kiri kanan, di kanan baduo, di kiri baduo mamacam payuang, Mak. Bapakaian putiah lo, sampai ka balakang ratusan banyaknyo ibu-ibu apak-apak. Sia tu nan dipayungi dek urang ko tadi adalah Nabi Muhammad tagak di mungko. Sia yang tagak di kanannyo, sia nan tagak di kirinyo, yaitunyo sahabaik nan barampek, ibu-ibu apak-apak. Sampai ka balakang, ibu-ibu apak-apak, baratuih bahkan baribu banyaknyo, Pak, nyo turun ka tampek pamuliaan. Cuman dek kito banyak doso, dunia awak kancang, hati awak sangaik busuak. Pambingik Allahu Rabbi, sumbayang kado tingga, puaso banyak nan umpang, sainggonyo amak-amak ndak Allah bukakan pandangan awak katiko itu doh, Nabi tibo ndak nampak di awak doh. Di zaman itu, amak-amak jo apak-apak, para-para wali Allah yang kiramaik, nampak dinyo junjuangan kito ko tibo dengan rombongan katiko urang mambaco kitab Sarafal Anam di masjid. Mangkonyo, amak-amak, nan maulid Nabi ko jan sampai patah hati awak. Kadang-kadang dek bakecek urang namonyo, Mak, jalan dianjak urang lalu, cupak dialih urang pangalih. Dek gara-gara binalu lah kalah limau sajak dahulu. Dek urang datang adaik kaliru, Mak. Sainggonyo maulid Nabi ko lah mulai ibaraik tabu, makin ka ujuang lah makin nambah. Ndak ado meriahnyo. Kadang-kadang malahan baranti tagak awak mamperingati maulid Nabi. Padahal maulid Nabi tu adalah manyaru arwah junjungan mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Main bawara junjuang awak, mamak jo apak. Seadonyo tibo nyo dipanggia basamo-samo, mak sanagari awak bakaua ibu apak. Diambiak api kumayan dipanggang, asuak manulang ka udaro. Mangko tabawolah di junjuang awak, mamak jo apak-apak, umaiknyo maimbaunyo. Mangkonyo datanglah ka tampek pamaulidan tu. Mambawo berkah lah nagari awak. Sabab nan maulid Nabi ko tamasuak manulak bala. Bala banyak kini. Baiak nan dibuek anak cucu awak, walau dari binatang ternak, mak. Mancik samua pianggang banyak, padi tak pulang ibu apak. Apo lai anak generasi mudo awak, kuatinyo jo iduiknyo. Di lapau baampok laki pagi ibu apak, bacewek tiok sabanta. Punyo urang punyonyo juo, tatangkok narkoba bagai mamak jo apak-apak. Ko bala namonyo dalam kampuang awak ko. Ah, mangkonyo lah Maulid Nabi ko untuak manulak bala, mangko batukalah dengan rahmat yang malimpah ruah. Yo, Mak? Kali awak lai kuek jati muluik. Lai. Ado nan patah ati ndak? Ado kadang-kadang ndak? Iyo. Urang siak tu bakare-kare nyo maajak urang mauluik. Tu iyo paruik nan ka kanyang. Sudah mauluik Nabi, lamang disandangnyo ampek batang. Ampolok inyo lah nan paliang gadang kalian. Ayo sia mamak jo apak-apak nan ka dituduah. Padohan kami, ibu-ibu, apak-apak, kami ndak pencari itu ge doh. Ndak nak mauluik urang, ndak nak mandoa urang, kami ka iduik nyo mah. Kami urang siak ko punyo usaho, ibu-ibu, apak-apak, bukan mengharapkan imbalan daripado manusia katiko kami bekerja. Dipanggia untuak mangaji, dipanggia untuak pai maampek puluah, maratuih ari sampai maulid bagai. Ndak pernah terdetik di ati ibu apak bara ka dijai urang. Cuman baanyo ibu-ibu apak-apak, hanyo manjalankan amanah pesan-pesan Allah, manyampaikan pesan-pesan Nabi. Dengan harapan mamak jo apak-apak, kok ado lah kami-kami urang siak ko punyo kesalahan, kok ado doso nan kami pabuek, dengan kami mangarajokan iko ibu apak, mamenuhi panggilan caramah, mamenuhi panggilan pai urang maratuih ari atau mandoa maampek puluah, kok seandainyo ado doso nan takarajoan, mudah-mudahan dilampau oleh Allah mamak jo apak-apak dengan pekerjaan nan seperti iko. Den ambo, Mak. Ambo samanta ko urang manelepon ambo, Mak. Untuak Pasaman Barat tu. "Buya, kami pengen mangaji jo Buya. Kami mancaliak caramah Buya di YouTube. Lain lo sentuhannyo caramah Buya. Sakian lo banyaknyo kami caliak-caliak para-para penceramah di YouTube. Lain lo sentuhan jo Buya. Kami pengen mangaji." "Ndak baa doh, Pak," kecek ambo. "Aku jo mau jo Buya. Dek karano jauah namonyo, bara ampuluik Buya ko." Ampuluik ambo nan ditanyonyo mah. Ah, yo kadang-kadang urang ni sangko mancaliak ampuluik lah, Pak. Ambo ndak pernah mancaliak ampuluik doh, Mak. Tapi garigih urang ambo tengok. Yo, urang masarakah baru ka main dah, yo kan? Cuman kan itu ukuran awak tu, Pak. Anak kecek ambo ka Apak tu, nan jaleh mangaji tu, Pak, jo. Alah sudah mangaji beko, kito etong lo pakaro. Kok ado rasaki mangkuik, kok indak, ndak jadi perhitungan tu. Jadi, ibu bapak-bapak, pernah lo ambo dipanggil urang ka Tambilahan, tetap amplop ambo tanyo urang. Bara Buya ka magiah magi ko. Oh, kalau ampuluik ambo nan ka patanyo, baranti lah ngaji lu, nyo. Ha, kalau atau kareh nak biayo, kareh ambo. Ambo nan cipiti deh, nyo kan. Ha, tapi kok Pak agiah ambo tengok. Pandai-pandai se lah, nyo. Iyo, dah urang ko kan ndak lo samo di udang ko, Jo. Udang kan kapalo ciri sia. Kalau urang tu lah mungkin tu lah, Mamak. Tu nyo punyo kiro-kiro. Urang ambo nan takatonyo mapanggil Buya ka kampuang ambo, Mamak jo apak-apak ambo pakiro lo nyo. Jadi, baa, nan kaji ko mahanyo ndak tabandiang doh, Mak. Ko murahnyo ndak bisa lai pamurah doh. Jadi, baa, walaupun nyo maha tak dapek dibali, murahnyo tak dapek dimintak, ndak buliah awak pasang tarif doh. Kalau lah dipasang tarif tu lah kanai gali ni. Kanai gali. Kecek tu nan larang Quran mah. Bismillahirrahmanirrahim. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Baso awaknyo, manusia apabilo nyo bakarajo, baramal ibadah, Kuniangnyo dek kunik, lamaknyo dek santan, kuek sapik karano jari. Dek bauntuang mangkonyo datang, dek balabo mangkonyo tibo. Jari manantang buliah, kok rugi manantang labo. Saincik bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Kuniang dek kunik, lamak dek santan. Nan kato Allah, wahai manusia, jatah di ateh dunia sajo nan dapek di kaliannyo. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, tidak mandapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Ko baiknyo, Pak. Apo lo? Kalau itu nan diarok. Ha, tapi indak lo awak mangaji kan itu nan lainnyo. Ba masyarakat ko tahu dikaji halal jo haram, batuka piye parangainyo, kok takaloknyo jago, kok luponyo ingek, kok malehnyo salamo ko baribadat rajin. Takatu ni awak. Nan kato nan lah duo di nagiah gitu. Ha. Duo dapek diang je. Mano nan duo? Di dunia dinagiah, tulun sabananyo gitu. Sudah bacaramah, mamak, jo apak mangecek-ngecek pangurus. Ha. Oh, pilih, Pak. Ha, tunggu dulu ya. Ha, beko mamak digir pengkoko A, gai. Kadang ambo mah, kadang-kadang banyak di urang tu. Urang pi caramah ambo ka Alam Panjang, bawang di gua. Kalau musim durian, durian, gai. Jariang muat satangah karuang, Pak. Ambo maleng, ambo mangalai gai, gai. Jariang, Pak, dia. Di mana mau? Ah, tu namonyo ibu apak labo dunia di gitu nalah. Alun sabana dah tu nama. Uang mungko baru tu. Kalau nan sabananyo bisuak di kampuang akhirat, labiah banyak lai mamak jo apak-apak nan ka di gitu nalah. Apabilo kito ikhlas, yaitunyo dalam manolong agamo Allah. In tansurullah yansurkum. Siapa orang yang manolong agamo Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ah, nan kato Allah, "Wahai para manusia, tolonglah agamaku, akan kuselesaikan urusanmu." Pengen amak-amak jo apak-apak urusan awak salasai. Banyak urusan awak, Mak. Dunia awak, rumah awak, mobil awak, kendaraan awak, anak awak jadi urang elok. Keinginan kito, banyak urusan awak, Mak. Pengen urusan ko diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mangko tolonglah agamo Allah. Tu nan lah mangecek tu. Urang nan ikhlas manolong agamo Allah tu kan bacaliak kini. Ya ndak? Caliak kanianyo. Dan ikhlas je nyo. Ha. Beko caliak sangenek isi. Tu sangenek lah. Nyo ikhlas, Mak. Tibo rumah caliak. Sajauah ko ni sangenek lagi. Ha, jadi ikhlas jo muncuang sajo lah, Mak, Mak, Mak. Nah, itu tambahan kaji, Mamak.